Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adino at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Juliana Fabilin kan Gavina family from Jade Jane Lovers. Makablaawan ni Minda Palomares kan kasinsin ko ani Zenny Salmorin kan apok ani Gia Morocco from Magdalena. Shout out kada Salis Mix Vlog, user BG16, user CP9, Rosario Rosales Seriosa, Benigno Buen, Zoraida Calomente Yanggud kan Castañeda Floresma. Kastamatan Danati Agustin, Gemma Frutas, Maris Bueno, Virginia Basingan, Riza Longod Ngasaw, Nati Josie Greco kan Jaime Rodriguez. Shout out pa kada Gigi Martin, Beth Dalipe Mix Vlog, Lorena Manzano, Sun Love, Susan Ronquillo, Nida Niveras kan Anali Santiago. Makablaawan pa'y da Belinda Ramos, Mary Grace Enrico, Adela Vergara, Michelle kan Aida Garcia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Dino. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamat tan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo a drama. Awagan naklaangan iti Dino Manang, Tagalaunyon. Adamat padas ti pamilyak akayat ko nga ibinlay, ama siguradok apakaagsawan iti adal.
Dua kami nga agkabsat manang siyak ti inaudi. Uray narigat ti biyag mi, ingkarigatan dagiti dadakkel mi a pinagadal ken pinagraduar ni manang ko. Tanam na maenda nga isunto ti makatulong kanyak, kalpasan ang makasapol iti trabaho na. Naisalda ti kakaiso na adaga asukso kayan datatang, tapno makalpas laeng ti kabsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang. Dino, anak ko, saan ka di pa'y ngay mawag kan ka ni manang mo? Nabayag basitan asaan ang nagparparik na. Saan pa'y nga rod nanang? Mas dawak mat. Anya nga tan tinapasamak ka ni manang. Mga numakumikom mat iti trabaho na. Saan ka di ako na ingato kano ti posisyon na iti opisina da? Sa bagay mat kit di ananang? Ay, gayam anak ko. Dumagas kantuman ti agas ni tatang mausakbay nga agawid kay iton malpas ti klasem. Sumro manon di sakit ti saka na. Saan manon ang makapag na. Ang mga nadamanan na kan na may kontra nanang. Sapay kasla kanahin mo to na dumikar ti sakit ni tatang. Nahuwin nga rod. Kayat ko kumanga ipadoktor ngam di namat kayat. Amangan kano no dakkel ti magastos iti panagpadoktor na. Katawan mo't tinawadwad a kwarta tayo. Day tangarod ti kayat ko ngay baga ka ni manang Maris. Isong urayok mo't nga umawag. Ngam na jak pa'y lama oray ti awag na nanang. Oray siya kung ti umawag kan kwa na. Tapno maamuan na ti mapaspasamak ka ni tatang. Ay oray saanan anak ko. Tadi pa iso apang panunutan ni manang mo dayta. Saan ang mabalin nanang? Masapol ang maamuan ni manang. Awan mo ti sa bala pagpatulungan tayo no di iso. Iso asya kung ti umawag kan kwa na. Hello, manang. Nakaawag ka mo din, oh. Saan mimot nga mina na mauray taawag mo? Madanagan pa ikit din dananang. Amangan ka nun anyan tinapasamak kan ka. Busy ak ngamin. Ado ti trabaho. Ad-adalok na ron pa'y dagiti daduma. Na-promote ak ngamin itinangat nga to oposisyon. Iso ang makumiko makita. Kasta ka di, manang? Mamin anumot la ko mga umawag ka kalpasan ti trabahom. Tapno saan na madandanagan dananang kan ka? Nabanbanugak namin no kas di anakadano nakitipagnanaudak. Ibagam to lang tan asaan da madanagan. Busy aklaan. Kanuan gayam manang. Kanayin asumro ti sakit ni tatang. Igat-gatangan milatan ni ti agas. Kaya't mi kumangay pa doktor ngam. Awan mo ti maaramat a kwarta. Sige, tamang ipawitak to. Sige nga rudan. Taado pa'y tinaskan nga ramida. Sige nga rod manang. Orayin mi ti ipawit mo apara ka ni tatang. Lakay, kumustan ti riknam? Adda ka din agsayaatan na idi nakatumar ka iti agas. At damot bakit? Medyo naksayan tuot-ot na. Ay, hanyamot nga minan ti kastoy. Makapasikor. Kat ano sama talaga kasta. Saan abalay ta damot magatang nga agas mo? Agpadoktor ta nga minan. Saanan, kabailak pa'y mo't. Amangan no nakadadon to ti pagatang danghagas. Amumot ang makamkamtod tayo. Ay. Nagsina ay kamanan. Apay aya. Malagip ko nga rod tayo na isalda adaga tayo. Na impaglaangan at makaawat tayo ng isaldaan tayo. Di na tayo dagdagan no kaano amasaka. Huwag nga rod. Mababainak nga rod no tayo masabat ko. Na imbaglaangan ata na singpat. Kaano nga taaya ang masaka?
Kung naamot ngamin ni Maris nga isunto ti mangsakang nalipatan nan sa amot tayo. Mga numadama pa'y laang nga agururnong ti pangsakana. Amunamot nga isuan ay salda dayjay gapo iti panagadal na. Huwan angam oray umawag kat di na maaramid. Nakalipat sa amot di anak mo. Namnamaan pa'y mo't ni Dino nga adi na at tulungan na iti panagadal na. Urayan tayo, noan niya ti ibagana. Saan namot siguro ang nalipatan jay Karina iti kabsat na. Awan pa'y matimpawit ni Manang akwarta para kan ni Tatang, Nanang. Busy pa'y siguro anak ko. Iso di na pa'y masaango. Di ko na ayaw kit di. Talaga nalipatan na tayon. Napintas mo ti trabaho na. Na-promote pa yun ako nana. Ngamno ti may papaniti pamilya na. Nalipatan nan. Saan ka kadingag sa uiti kasta anak ko? Makapasakit ngamin itinakam, Nanang. Nanipod nagtrabaho di Manila. Nalipatan na tayon. Nadyak pa inawagan, di tay pa mo na niya ti mapaspasamak kan kwa na ijay. Di mon panunutan day ta, Dino. Mangipatulod tumot laang ni Manang mo. Tinasayat, Nanang. Sa anak pa lang aginroll inton pa nagsasarak. Ang biro kak pa lang iti trabaho ko. Narigat numang namnama tayo akanayon ko ni Manang. Sigurado ka kadi iti day ta desisyon mo, anak ko. Wan, Nanang. Maasya na kami ng kan ni Tatang. Kan may sa, amo ka may ibusan to urnong yo. Diyak kaya ta may ibus, gapo lang iti panagadal ko. Akas iti napasamak kan ni Manang. Anay salda pa iti kakaisuna daga tayo, tapno mabusbus lang iti panagadal na. Bayamon anak ko, mapanunot tumot laang ni Manang mo dayta. Saan aday ta tipuon ti pangguraam kan kwa na. Nagdesisyonak asaan pa ilaang nga agenrol Manang, gaputa makitkitak amarigata ng dananang amang isakad iti panagadal ko. Namin pinsan ngamin ang nagbaliw ni Manang manipod na addaan iti trabaho iti Manila. Tinasakit, nakasalda pa ilaang iti dagami, gaputa iso ti inusar na iti panagadal na. Kan maysa, masakit matan ti amak. Gaputa siyak ti adday ti poder dagiti naganak ko, marikriknak ti pan nakadismayada ken ni Manang ko, ngam saan dalaang akayat nga ipadlaw kanyak. Gapo iti asik kadatatang ken Nanang, nagpursigiak nga agbirok iti trabaho, Manang Emmy. Nanang, adan na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta anak ko. Kasla naragsak ka. Adan trabaho k, Nanang. Ha? Agpaiso, anak? Wan, Nanang. Tinulungan naktigayim ko ang makastrik iti real estate company to ulitig na. Kat naawatak, Nanang. Ay maragsak anak para ken ka anak ko. Tulungan dak ka no. Tapno masursurok tagbali na real estate agent. Total, sa anak mo't ka no asab sa bali iti kanakanda. Kas lang amin anak dan tigayim ko, Nanang. Ay, nagsimpot damutan nga inukas ta anak ko. Wan, Nanang. Adon tinatulungan da kas kanyak. Ita, nanam ay amin ang tibiyag da. Nasaya at ano kas ta anak ko.
Ay na, agyaman ka iti Diyos, iti parabor nga impaay nakan ka. Ikagumak ang maadal amin na kasapulan ni adalag nanang. Kat ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Ipaayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag kan ni tatang. Lakay, adan panggadan ni Dino nga anak ta. Talaga nga impay-paysuna tinagbirok iti panggadan na. Talaga porsigido ti anak mo, bakit? Wen nga Rod, makitkita na kano ti rigat ta. Ay, medyo adang arod sakit tinakam na iti kabsat na. Gapo iti kasde nga aramiden ni Maris. Namin pinsan mo't ngaminan ang nagbaliw kun nakalipat ti kabsat na. Di mo mababalaw ni Dino. Tadain ka ni kankwana ti kabsat na. Ang nalipatan ng samot din. Amo na mataditan kabailan na pagadalin ni Dino. No di natatulungan namang paadal iti adi na. Diyak lanam namaon nga agbaliw ni Maris nga anak ta. Amo na mati kasasaad tayo iti biyag. Saan tamot adumawat kan kwa na iti tulong no kabailan ta? Dahil tangarot kahit. No sakla may sa. Diyakon namnamaan na matungpalpay ni Maris ti amin akarina. Masaya nga naklang amin iti nakasalda adaga tayo. Kakaisuna pa kalaglagi pa kadag itinagannak ko day adaga. So ano mabalin, talaga adyak kaya't amapukaw ka na tayo. Ay barang may salbar tayo pa'y Lakay. Di ka maawanan itinamnama. Ikararag talaangan asap ay kuma. Tatarabayan ti Diyos dagiti anak ta. Kumusta nga iti trabaho, anak ko? Nasayat mo tatang. Adun tinaadal ko babayin iti tulong ti ulit agtigayim ko. Talaga kaya't da maadal ko amin tatang. Kasta ka de, anak ko. Wan tatang. Kaya't da kano-anoan niya tinaragpat da. Isumot ti mapasamak kadag iti empleyado da. Nakasingsingpot da tao tatang. Nasingpat kamot ngamin, anak ko. Isu nga impaay ti Diyos kan kadag ita atat tao. Tapno isudat agbalin nga instrumento. Tapno maragpat mo may taarapaap mo iti biyag. Agpaiso day tatatang. Kat itapay lang. Maparpar matakon tinasaliwanwan na panagbiag tayo. Maipaayan kayo ni tinarangaya panagbiag tatang. Maipagagas kayong tumutin. Anak, di na kami panunutan kaninanang mau. Ti masakbayam ti panunutam. Tapno intunawan kami ito'y abiyag. Nasaya at to ti biyag mo apanawan me. Day talaang matkatikal kalikaguman mi apara kada kayong anak may. Sapay kumamat tamakalagip pa'y ni Manang Maris tatang. Nananaman ng tinasaya at abiyag. Ngam di nan malagip tinaggapuan na. Nang runa kada kayo anaganak na. Anagsakripisyo tapno makaturpos iti panagadal na. Ay, mala. Aw-awatan tayo latan ni Manang mo Amares, Dino. Laglagi pa akabsat mo latan ay dyan nga oraan niya pa iti mapasamak. Tiyak tumalipatan day tatatang. Kaya't pakawanan dakmet. Tanodad duma, tiyak malapdan ti agsakit tinakam na kan ni Manang. Maawatan ka, Dino. Talaga akasta, anak ko.
Talagaan na singpot ni Dino nga anak ta, bakit? Pag ko naamot lakay, Nagsarita kami itay laeng. Kinumustak. Kanalaos ti panagyaman ko iti Diyos kapo iti parabor nga impaay na ita anak ta. Nasaya at kano nga minti ugali dagiti akin kuko iti opisina pagpapaayan na. Talaga kano akayat na makasursuro di anak mo. kasta ka di. Ay na, nagsaya atan ngay. Katamom no apay anaswerte di anak ta. Gapuday ta iti ugali na. Nasingpat nga ubing ni Dino. Katday talaunay ti pagyamanak iti Diyos. No asino pa'y di anak ta asaan ta na isakad ti panagadal na. Isupay ti mangipapa ay ita itinamay kadata. Huwin nga rod lakay. Mababainak tupay kankwanan. Amin-amin kayat na nga ipaay kadata. Nakita na nga minasaan na mapangnamnamaan ni Maris amanang na. Iso nagpursige amang pasaya at itibiyag na. Kankas iti nakunakon. Normal lang ang sakit tinakom na iti kabsat na. Gapo iti napasamak. Ngam amok bakit? Marikriknak. Rumingring baulat tati pamatag na para ni manang na Amares. Amok day talakay. Tapinadakkel tamot iti nasaya at akababalin dagiti anak ta. Iso na laeng tanay siya si iti dalan ni Maris. Ngam ikarkararag ko asapay kuma. Tadumteng to ti aldaw. Ama kaamiris tumot laeng ti anak ta. Babaan iti tulong kan kaasi ti Diyos, nakasarrekak iti trabaho manang Emmy. Nagasatak tanasingpet dagiti makinkukwa iti real estate company a pagtrabahwak. Babaan iti tulong da, naadal ko amin na masapul a maamwak maipapan iti trabahok. Saan nga minasabsabali dagiti makinkukwa, takapamilya ida tinasingad agayem ko, nga imbilang kon akabsat ko. No maipapanmot ka ni manang ko, talaga nakalipatan manang. Saanan ang nagparparik na apulos. Dayjay apasamak tinang patibker iti pakinakam ko. Tapno nakarkaro pa'y asaya atak ti trabahok. Tapno saan nakaslaka kaasi dagiti dadakkel ko, nga agururay no kaano amalagip ida ti kabsat ko. Naglabas ti tawan manang Emmy, nagtultuloy ti panagasensok iti kumpanya a pagtrabahwak. Nanang, tatang, itatanabayadan tayo ti pan nakaisalda ti daga tayo. Kaya't kung ay patarimaan ti balay tayo. Ha? Ang maoray saan pa nga itaanak ko. Kapay bayad bulag iti pan nakaisalda ti solar tayo. Agastos ka manan. Di kay agdanang nanang, tatang. Adamot madadaan na mabusbos. Kaya't ko may pasimpati balay tayo. Mapadakkel. Tapno may mayata pag naidan tayo. Kaya't ko mapadasan yung matagnaid iti napintas kandakkel a balay. Ay na anak ko, di mi tarigagayan ti dakkel unay a balay. Wan nga ro, anak ko. Saan ang mabalin, tatang, nanang? Kaya't ko, tay komportable kayo mo iti pagnanaidan nyo ah. Kanuan gayam,
Alaag na antisita akadwayo dito balay. Kastamot ang tibalasita nga anak na. Kahasidamot ngamin. Isudan tagbalin na katulungan nyo ditoy tapno saan kayo ang mabandog nga agtagibalay, nanang. Ay na, nalabos sa mo dagita nga aramidam anak ko. Basta para kada kayo kun ni tatang, aramidak ti amin. Ket utang ko amin dagito iti amo kanang tud kanyak iti tsansa ang makapagtrabaho iti kumpanyada. Ita, nangaton ti saad ko, nanang, tatang. Kat maragsakan kami kan ni nanang mo kadag ito'y amagun-gunod mo anak ko. Parabor ti Diyos sa amin dagito'y tatang. Amo kadinak binaybayan. Taam muna para kada kayo amin dagito'y ngar aramidak. Ay nagsaya at ka nga anak Dino. Sapay kumatag na nayon ti parabor nga ipaay ti Diyos kan ka. Ngam di mo kumaliwayan ti kanayon nga agyaman iti Diyos, anak ko. Umay kamanganan lakay, nakaidasaran ni Sita. Ay nabakit. Nagsaya at gaya man tagyan iti kastoy abalay. Makapasalibukag itirik na. Naragsakak unay para ni Dino nga anak tabakit. Dagito'y ang mapaspasamak kan ko ana, kat supapak ti kinasingpet na nga anak. Kanayon ko nga ikararagday talakay. Uray ni Maris nga anak ta. Kanayon akaraman iti kararag ko. Asapay kumahatan asaya at lata ti kasasaad na iti ayan na ita. Ne, ada tao, mabitlaang ta inakkitaan. Mga notagi deliver iti mineral water daytan bakit. Sige nga, Rod. Ay. Nanang, ha? Maris, anak ko? Si kakadi at talaga dayta. Siya karod, nanang. Nagpaspasara kaklaang. Kunak na sa balin ti agnana ditoy. Tanagdakkel matan ti balay. Kunak na awan kayon ditoy. Ala, sumra ka, anak ko. Mapantay ti ayan ni tatang mo. Lakay, kitaam no asino ti dimtang. Si kakadid dayta. Maris. Siya nga rin, tatang. Apay akasta tilangam anak ko. Nagkutong ka. Anya tinapasamak kan ka. Nagsakitak, tatang. May sabulan anay dalitak. Naibos amin nga urnong ko gapoy di pa nagpaagas ko. Kat tinasakit. Sana ko na nakasubli di trabaho. Apay adi mo imbagbag hati ka sa saad mo anak ko. Naiturad mo tinagmaymay saan nagpaimbag. Wan ngagpaiso anak ko. Ada kami mo't dito'y akapamilyam. Apay adi mo impakaamo ka na kami tinapasamakan ka. Mabayinak namin kada kayo, nanang. Tatang. Amok nga do tinagkurangag. Nang runa ka ni Dino akabsat ko. Linipat ko amin agarikan ko, ana. Tinapatagkat nag-aawit ka anak ko. Kaya't asawon dayta ang nagbabawiyam amin ana aramin mo. Pagkawanan dagtatang. Nanang. Mapakawanak pa ingatan ni ading ko. Anak ko, manipod idi. Saan ang nagimula iti sakit tinakamkan ka ni kabsat mo? Nagserbikit di nga inspirasyon na tinapasamak. Tapno agpursigi anang panamay iti biyag na. Kat adoy ti supapak amin arigrigat ti kabsat mo. Naragpat na amin nga rapaap na. Kat mairanranod kami iti dayta. Nanang. Hala, umay katamangan ka anak ko. Sa kanto aginan na iti silid mo. Ha? Silid ko kunayo, tatang? Win, anak. Anda silid mo nga impaaramid si atim. Namnamaan na nga min adumtang da ito'y akan ito.
nga agsubli ka kada kami. Kat ita, napasama kun. Ambo ka maragsakan tuunay ti kabsat mo, apaman amakita na ka. Pakawanan na kaading ko. Ado tinagkurangak kada kayo. Kat aduyak asi papakumbabang agdaw-dawat iti pamakawan mo. Manang, awan ti rumbang nga dawatan iti pamakawan. Amom kada nagserbi da iti apasamak kasi inspirasyon ko. Tap nagpursigi ka mang tunoy kada gitara paap ko. Katagyaman na kiti Diyos. Tanagunod ko amin dagitoy. Ita, naragrag sakak manin manang. Gaputa nagsublikan kada kami. Maragsakan para kan kaading ko. Nagasat ka. Tanasaliwanwan itan ti biyag mo. Para kada tayo amin dagitoy manang. Wan gayam, naibaga kanyak ni nanang ang nagsakit ka kano? Wan nga rod ading ko. Di kag danag manang. Paayabak to ti family doctor tayo. Tapno mataming ka na imbag. Kaya't kung agsubli ti sigod asalun at mo. Kaya't saan ka kumana pumanaw iti podormi ka dananang kantatang ha? Kaya't kung agdadan na tayo manan asang kapamilya. Agyaman ako unay kan kaading ko. Agyaman ako unay. Manang, itata nagsublin ti sigod da ganay-gay mo. Ti sigod da pigsam. Awanan ti rekrik na Kaya't kangay ka ni tinigosyom. Ha? Negosyo ko nam ading ko? Wan manang. Kaya't ko tagipatak dari ti mini grocery iti sango ti balay. Kaya't ti kayat ko, si ka mismo ti mangimaton. Tapna daliw-liwayo ka da nanang. Kaya't nanyan to pa iti kayat mamainayon, ibagam tulatan kanyak manang. Ala, sobra-sobra mo tanday to'y ading ko. Mababain ako unayan kan ka. Anya kalakit din na yaman ng Maris. Amin na baligi yung mata pamilyak. Kaya't ko ananamon nyo ti bunga ti panagsakripisyok. Uwan ading ko, ngam kasano ka matan? Panawan matan tapno panunutam ti bagim. Manon ti tawan mo. Awan ka di ba nagbalin nga ipag ko? Di kag da nagmanang. Saan ak naglaklakay a baron niya? O madanin ayam amukin ka tagbalin nga ipag mo. Ay na, magagaran ako na makamamoy tagbalin nga ipag ko. Agkasar kayon adagos, tapno addanton aw-awiran mi nga apo ko dananang. Apo ko adagos manang? Aguray ka pa'y mata? Yamamok pa'y kada kayo tagbalin to akatako na inay ko itibiyag. Agawa maading ko. Magagaran kamin kada tatang kan nanang. Kasta unay aragsak ko manang, takalpasan ti mano atawan,
Agdadan na kami manen asang kapamilya. Kat ti pagyamanak una iti Diyos, adapay abiyag dagiti dadakkel ko, kat naipaay ko pa'y kadakwada ti kinasaliwanwan ti biyag nga inarapaap ko para kadakwada. Nagkalaysa kami matan ka ni Giselle, ti anak ti amok, amakin ko ka iti kumpanya pagpapaayak. Da kami nga agasawa ti mangimatmaton iti kumpanyada, taaddan dagiti katugangak iti balasi utaaw. Adamot ton bukod mi abalay ka ni Giselle, apang buklan mi iti bukod mi a pamilya. Mapanmilatan sarsarungkaran dananang kanti kabsat ko iti sigod abalay mi, nga impatarimaan ko para kadakwada. Awanan ti tarigagayak pa iti biyag manang, tanagunod kun amin nga inarapaap ko, babaan iti tulong tinamarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Dino. Dino, pagayam ko, makaparagsak, kan makapasalibukag itirik na ti pakasaritaam. Amok nga uray dagiti dumdumngeg, maragsakan damot iti baligi anatunoy mo, babaan iti panagpursigim kan panagsakripisyom. Kat agserbi ko madaytoy nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nga amin at tartarigagayan iti biyag, kat saan nga imposible ang magunod, babaan iti panagpursige, panagsakripisyo ti masaknan, kan kang runaan na, babaan iti panagdawat iti panarabay ti Diyos, tapno matunoy ti masaknan, ti tartarigagayan na iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.